Saya nggak gula pada si Andi kaca ngabik se-M lebih nih. Riba. Ada dalam tempat. Orang kuat nangis pan gak gula. Se-M lebih. Bah. Se-M ke? 1.000 juta ke? Wala pula ambil. Kuning po CBJ je. Iya. Nggak stete ke PJ jadi nyapin besar aja. Magi bini na menolu abelan online tu kan tereng online. CBJ tu. Jauh sekejap le datang boleh. Jauh sekejap kalau len CBJ. Bang lo ban selak. Bah, ma abelan cemololo. Saboran tak pece. Tak pece apa. Le cermat selak ribudin bah bini boleh. Bulan binin menolu tak pece. Bun maaf ini boleh, saboran keng tak kabin. Masuk kuat. Sengaja terong, kun contoh. Mangkene gulaban sambian bacet ibadat dia orang si menolak abelenca. Tak tahu mikir gulaban sambian jak penghasilan ni ke badan apa gitu. Keng embian yo, Pak. Ambian penghasil na tak seberempah keng sedekan luar biasa ya tore boleh taruh nora keng mon sambian mon urusan masalah duniawi di urusan duniawi di sekejap yo ambian beda kalampi makan dengan nikah kalampi ni kau makan jalan ambian mapan besaki sebulan 2 bulan taring keluar si anyaran boleh letak mapan lah mulai mobil masya Allah terbaru ikwa apa le dateng si baruan boleh nikah Sesai dharma, tempelakin embian mu nanti rezeki, tempelakin kebiayaan pendidikan anak. Umpama pas bisa sedekah ke pendidikan kan to sebeda ke guru-guru ngaji. Ya. Jempol empam ya, udah jak saking ngendi to ngaki brine jempol lema biku. Yang tandi pula. Eki. Gagak embian. Boleh tak kira dan mon embian geng lambak takar celambak cek lambat tak kira. Kini bakal tetia barokah aku lakukan apa tona. Demikian yang bisa saya sampaikan. Dan gula mulia. Gula keluar dah mulai. Gula mau pulang kasihan yang di rumah. Oke. Ja. Apaan kurang 3 menit? Mun 3 menit kena ngalah tak aja. Empon sangat ditoh. Para rapo ajunan enggak tak bisa tabar yo lah harga pas dia saya bukan laki-laki murahan iya apa ambu punya kiai dulu todus kok ngejek ajar ini Pon sekarang itu kami mesti pon Kula toro na. Nastana. Ja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.